Wel, fe ddechreuodd y Cymru gael cyfenwau parhaol tua 500 mlynedd yn ôl. Cyn hynny, doedd y Cymru ddim yn defnyddio cyfenwau parhaol. Wel, beth o'n nhw'n defnyddio fel enwau? Wel, beth o'n nhw'n defnyddio fel enwau oedd eu henw bedyddiol eu hunan, dwedwch fel Sean, neu rhywbeth fel yna, ac os oedd pobl yn gofyn, wel, pa Sean i chi, achos mae yna nifer o bobl ar enw Sean, fydden nhw'n gweud, wel, fi yw Sean ap Griffith ap Llywelyn ap Meilir, ac oedd yr ap yma yn golygu mab rhywun, ac o'ch chi'n dweud Sean ap Griffith ap Meilir ap Griffith ap Prys, ac o'ch chi'n mynd nôl gyda'r ap yma, nôl tua 9 cenhedlaeth. A reswm am hynny oedd nad o'ch chi ddim yn meddwl am eich hunan fel unigolyn o gwbl yng Nghymru. Yn ôl cyfraith Hywel Dda, a dyna oedd cyfraith y rhan fwyaf o bobl yn byw yng Nghymru, hyd at 500 mlynedd yn ôl, doedd yr unigolyn ddim yn cyfri fel unigolyn. Beth oedd yn bwysig oedd bod chi'n rhan o dylwyth.